be dyn ni'n mynd I edrych arno fo rwan ydy how to say, I did this, I went here, I swam, I climbed, I did all kinds of things. Ac yn Gymraeg, mae'n eitha syml. It's quite easy to say, I did all these things. Because beth ych chi'n neud, ych chi, yn y gogledd, right, I fyny fan hyn yn y gogledd, ych chi'n dweud me, fel arfer. Then you take the verb stem, but if it follows the me, you have a treiglad meddal, a soft mutation. And then you take the verb stem and add on se. Now, okay, beth mae hynny'n olygu? What does that mean? Beth ych chi'n neud? If you've got verbs which end in a vowel, you take off the last vowel. Felly dringo, seiclo, nofio, so it's added those things as well. So take off the last vowel, hefyd, cysgu, of course. Ond felly dringo, you put the se, dringesi, I climbed, but if you put the me at the beginning, dringesi becomes me ddringesi, so mae'n mynd yn me ddringesi. Yeah? Seiclo, dyma newid, so me seiclesi. Okay? Nofio, me nofiesi. So dringo ydy to climb, seiclo ydy cycle. Nofio, to swim, so I swam. Now then, berfau which end in an egg or an ed, right? Crack open the egg, off with its head. So dyna chi, fel na. So os ydych chi eisiau dweud I ran, red S-E, put the me in front of it, me redesi. Felly mae'n mynd me redesi. Yeah? Cerdded, beth I cerdded? Walk. Cerf S-E, me gerddesi. Yeah? Rwyfo. Beth I rwyfo? Dych chi'n gwybod beth I rwyfo? Dych chi'n gwneud o ar y dŵr. Row. To row, da iawn. So rwyfo, take off the vowel. Okay, rwyfo, mi... rwyfesi. Dyn ni codi'r H, iawn. Mi rwyfesi. Iawn. A wedyn cysgu, mi... Right? So cysgesi, yn mynd yn mi... Beth sy'n digwydd i'r c? Cerdded mynd yn g? Mi gysgesi. Felly dyma ni. Felly mi ddringesi. Yeah? Mi seiclesi. Mi nofiesi. Mi redesi. Mi gerfesi. Mi rwyfesi. Mi gysgesi. Well, you would after all of that, wouldn't you? Felly, so dyma ni. Mi ddringesi, pawb? Mi ddringesi. Mi seiclesi. Mi nofiesi. Mi redesi. Mi gerfesi. Mi rwyfesi. Mi gysgesi. Fel mochyn. Slept soundly. Right, okay? Like a pig. So, be wnaethoch chi? What did you do? Be wnaethoch chi wythnos diwetha? And you say, well, dydd llun, mi ddringes I yr wyddfa ac yn y blaen. Sut oedd? How was? Sut oedd? That's the was. And you just put one word, an adjective to say. Cold, wet, miserable, fantastic, unrhyw beth felly. Right? Yeah? So gewch chi ni edrych ar y deialog sydd gyda ni. Trowch drosodd rwan, right? So, wythnos brysur. Ni wedi cael gair prysur yn barod. Prysur. Busy. Wythnos brysur. Sut oedd y gwyliau wythnos diwetha? Prysur iawn. Be wnaethoch chi? Wel, rest of the list here. Wel, dydd llun, mi ddringes I yr wyddfa. Yeah? Yr wyddfa? Snowdon. Mi ddringes I yr wyddfa. Sut oedd hi? How was it? Sut oedd hi ar ben yr wyddfa? Gwlyb. Wet. Wedyn, dydd Mawrth, mi seicles I o gwmpas Ynys Môn. Sut oedd hi ar Ynys Môn? Gwyntog. Windy. Right. Wedyn, dydd Mercher, mi nofis I o Landudno I Ynys Môn. Sut oedd y dŵr? Oer. Iawn, ac yn y blaen. Felly, a be na ni'n neud, da ni'n gallu gorffen yn seiliedig, based upon, you can make up your own diary of that week, dweud beth ni'n mynd I neud. Ond nawn ni ddechrau trwy wneud y deialog gyda'n gilydd, ia? Sut oedd y gwyliau wythnos diwetha? Pawb? Sut oedd y gwyliau wythnos diwetha? Prysur iawn. Prysur iawn. Ia, be wnaethoch chi?
Be wnaethoch chi? Wel, dydd llun, mi ddringes i'r wyddfa. Wel, dydd llun, mi ddringes i'r wyddfa. Sut oedd hi ar ben yr wyddfa? Sut oedd hi ar ben yr wyddfa? Gwlyb. Gwlyb. Wedyn, dydd Mawrth, Wedyn dydd Mawrth, mi seicles i o gwmpas Ynys Môn. mi seicles i o gwmpas Ynys Môn. Sut oedd hi yn Ynys Môn? Sut oedd hi yn Ynys Môn? Gwyntog. Gwyntog. Wedyn, dydd Mercher, mi nofies i o Landudno i Ynys Môn. Wedyn dydd Mercher, mi nofes i o Landudno i Ynys Môn. Sut oedd y dŵr? Sut oedd y dŵr? Oer ac yn y blaen. Right, okay. Felly nawr, so dyn ni wedi cyrraedd dydd Mercher. Wel, beth am ni edrych ar dydd Iau? So ni wedi cael nofio redeg. Right. Sut ydych chi... So, gwnewch ni wneud y brawddegau ein hunain. Let's make up some sentences together. So, dydd Iau. Okay. Ydy redeg. So, mi redes i be? Yn y marathon. Mi redes i... right, yn y marathon. Dyma ni. Mi redes i... Now, yn y marathon, would be in the marathon. If you want to say marathon of a specific place, like the Llanvillas Marathon or the Abergele Marathon, you'd say marathon ac wedyn enw lle. So let's choose a place. Where can they have a marathon? Lle? Llanberis. Llanberis. Right, mi redes i a marathon Llanberis. So, yeah, okay. Iawn, dydd... Sut oedd y marathon? Sut oedd y marathon? What would you say? Sut oedd y marathon? Hir. Hir! Da iawn, okay, hir. Sut oedd y marathon? Hir. Ardderchog. Okay, dydd Gwener, beth sydd gyda ni fan hyn, ydy cerdded. So, I walked. I walked. Mi cerdded. Mi gerddes i. Okay, mi gerddes i. Gerddes i lle? Land's End. Right, okay, mi gerddes i Land's End. Right, felly mi gerddes i Land's End. Sut oedd y siwrne? Blynedig. Blynedig, da iawn, blynedig, ardderchog. Felly, tiring. Now, wedi blino tired, blynedig, tiring. Dyma ni. Blynedig. Iawn, da iawn. A wedyn, dydd Sadwrn, rwyfo, to row. Dydd Sadwrn, mi rwyfes i be? Dros y fenni? Right, iawn. So, mi rwyfes i dros y fennau. Sut oedd y llif? Cryf. Cryf. So, sut oedd y llif? Cryf. A wedyn, diwrnod olaf, dydd Sul. Mi gysges i. Mi gysges i. Trwy'r dydd. Iawn? Cwestiwn, sut oedd y gwely? Cyfforddus. Cyfforddus, ardderchog. Sut oedd y gwely? So, mi gysges i trwy'r dydd, a sut oedd y gwely? Cyfforddus. Draw ni rwan i'r Opera Sebon i weld beth mae'r bobl yn yr Opera Sebon wedi bod yn wneud. Ti'n iawn? O, wedi blino. Panad y goffi neu glasiad bach o wyn? Gwyn, please. Iawn. Dwi wedi blino fyd. Ti wedi blino? Be nes di heddi? Fi? O, nes i dipyn. Nes i'r studio am 10 o'r gloch i recordio'r drama radio. O ie, gyda Gwenda. Ie. Mi recordies i hanner y drama, wedyn mi eisiau'r clwb i gael cinio. Gyda Gwenda? Ie, a lot o bobl eraill. Neis iawn. A be nes di wedyn? Be nes i wedyn? Wel, es i nôl i'r studio i recordio ail hanner y drama. Mi orffennis i am 4 o'r gloch, wedyn mi ddes i adre. A be nes di ar ôl dod adre?
Be nes i ar ôl dod adra? Wel, Dim lot, na ddo, Gareth. mi eisteddish i lawr i edrych ar y teledu. Sori. Wenda, sy'n ti? Shmai, Gareth? Ti di mewn? Shmai, Ceri? O, brynes i hon i ti, Gareth. Diolch am helpu gyda'r drama radio. A diolch am y cinio, oedd e'n hyfryd. A diolch am y gwyn.